Croeso am y tro cynta eleni I ffrwd y gwyllt, a dwi yn gobeithio gael siap ar bethau flwyddyn yma. Dewch I ni gael ryw adroddiad blynyddol bach, ia? Fel ydych chi'n gweld, mae'n wisteria I wneud reit dda, rhy dda. Mae'n trio bita'n hy fi. Ysbiwch golwg mod i'n wneud ar y landar, si. Mae'n o'r acs. A'r rhododendrons yma, oedd ymrawd wedi deithau o'r cychwyn mod I angen cael gwared y hein achos y rei pinc drwg dyn nhw, sy'n amharu beth eraill. Felly, dwi'n mynd I wneud na eleni. Maen nhw'n mynd, gai fwy o ola a gai blannu pethau nisiach y manan I lle nhw. Dyma chi'r peth pwysica dwi eisiau cael trefn yna fo, sef y shed eco yma a'i do tawarchen. A da ni'n wneud hwn yn iawn o'r dechrau. A os na I rhywbeth i'r to ma gen bo hir de, fydd y cwbl lot yn mynd fela. Dim y betha. Dwi wrth y modd efo mhwlli. Sbiwch ar y fel, mae'n digedig dydi, ond berig bod I eisiau clirio rhywfaint ar y planhigion achos ma nhw wedi mynd braidd dros ben llestri. Ond mae'r lloffan tod wrth I bodd ma. Doedd y camellia yma ddim yn hapus o gwbl llynedd, oedd y dail I gyd ar ryw fel ymfrawn, a doedd na mi blodyn ani, ond diolch I gyngor Carol Gerica, ddedodd ei roi diod o huan iddi de. Sbiwch ani, mae'n dechrau do nôl, yn wyrdd, yn llachan, a mae gen I flodau to. Un o'r pethau gorau nes I llynedd oedd cadw gwenyn am y tro cynta. Mae Carys Tractors, fy ngwrw gwenyn I, newydd ffonio I weld sut siap sydd ar yn ffrindiau bach dydyn ni. Wel, dwi wedi bod yn ffidio nhw dros y gyddian, da, am fawr yn byd arall. Mae'n ar ei ffordd rwan, felly dwi'n mynd I newid I rhywbeth mwy cyfforddus.